Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Bürseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Hatırlamaq içün. Mesüliyetli, doğru insan edi, aqiqiy dost ve sadıq safdaş. Grigoriy İoffe hatırasına Aqmescitte memorial tahta açıldı. Masraflarnıñ 50 fayızı qaytarıla. Er bir kapikniñ qadrini etemiz. Reabilitatsiya etilgen vatandaşlar elektrik, suv ve gazğa qoşulğan vaqıt tazminat elde ete bileler. Elleri altın kesken ekim. Qan basımı 110-ğa 70, bu yahşı basımdır. Bizim daimiy rubrikamızda pediatr ekim Cevair Karametova aqqında ikâye etemiz. Sergey Aksönov Rusiyede grajdan mudafaası, fevqulâde vaziyetler ve qaza aqibetleri yoq etilüvi boyunca nazir Yevgeniy Ziniçev elâk olğanı munasebeti ile teren taziyelerini bildirdi. Fevqulâde vaziyetler nazirliginiñ yolbaşçısı Norilsk şeerinde keçirilgen talimatta zenaatdaşını qurtarmağa istegen vaqıt elâk oldı. Böyle insanlarnıñ ömüri üzülgeni, elbet, pek yazıq. Böyle havflı işnen oğraşqanlar içün telüke arta. Yaqınlarına ve tuvğanlarına taziyeler bildiremiz. Ateşi yengil olsun. Yevgeniy Nikolayeviç rusiyeli Qırım içün çoq şey yaptı. Aqmescitte Qırım baariniñ müellifi Grigoriy İoffe aqqında hatıra canlandırıldı. Qırımnıñ birinci cemaat palatasınıñ reisi endi memorial tahta ile onıñ azbarına kelgenlerini episilerini qarşılay. Memorial açıluvında bizim mühbirlerimiz de bulundı. Ştobu na vıyezde i vıyezde iz togo ili inogo naselenogo punkta Bir de bir mesken noqtanıñ kirişinde ve çıqışında belli bir mimariy şekil yerleştirilmesi, adamlar ne yerde yaşağanlarını biler ediler. Grigoriy İoffeniñ böyle planları ve ğayeleri yüzlerce, biñlerce edi. Endi o, bu yerde yaşağanı aqqında bu yerge kelgen er bir adam bilecek. Jurnalist ve ekim Boris Levin İoffenen beraber bir sınıfta oqudı. Keçken sene mektepni bitirgenleriniñ yubileyini qayd etmege niyetlengen ediler, amma qısmet olmadı. Maña er vaqıt sport ve medeniy yaşayış eñ yaqın edi. O, ise tap o vaqıt siyasetçi edi. Onıñ Moskvanen bağı pek yahşı edi. Onıñ qartbabası Nedelya gazetasınıñ muarriri edi. Onı tapmaq pek qıyın edi. Anda basılğan er şey birden Aqmescitke kelip yete edi. Üyken nesil siyasetçileriniñ parlaq vekiline er vaqıt keniş dünyabaqış mensüp edi. Qırımda birinci kere toplanğan Cemaat palatası, belki de bütün memlekette eñ tesir etici edi. Grigoriy İoffeniñ işini devam etkenler aynı böyle fikirdeler. İşansañız, bu sözler maqtanmaq içün aytılmay. Men memleketimizde diger cemaat palatalar çalışqanını bilem. Qırım palatası nege çevirilgeni, bu birinci nevbette Grigoriy Adolfoviçniñ işine bağlı. Grigoriy İoffe ömüri Turgeneva soqağında yerleşken kvartirada keçti. Ömür yoldaşı Lüdmila merasimde az laf ete, közyaşlarını saqlamaq içün közlüklerini çıqarmay, tek intervyü bergen vaqıt çıqarmağa razı ola. Pri vsey ambitsioznosti Grişinıy, Grişa. Onıñ ambitsiyaları çoq olğanınen birge, Grişa pek alçaq göñülli kişi edi. Şunıñ içün eger oña bu tabloçıq aqqında aytqan olsalar, o, elbet, ayretlener edi. Resmiy qısımdan soñ bir qaç saniyelik beklev ve Grigoriy İoffe tuvğan azbarına ve bu yerde toplanğanlarğa sert baqış taşlay. Bu insan er vaqıt pek meraqlı subetdeş edi. Çelovek byl otvetstvenıy, pravilnıy, nastoyaşçiy drug. Mesüliyetli, doğru insan edi. Aqiqiy dost ve sadıq safdaş. Namuslı. Böyle adamlar dünyanı erte ketkenleri yazıq. Grigoriy İoffe Qırımda yañı qanunlar tizilüviniñ temelini yaratqan insanlardan biri oldı. Tamam şu kişiler yañı rusiyeli Qırımnı şekillendirdiler. Parlament reisi şimdi kimer qararlarnı alğanda qıynala. Evelleri bu işte onıñ muavini ve aqıllı mesleatçısı yardım ete edi. Vladimir Konstantinov içün Grigoriy İoffe tek zenaatdaş degil de, yaqın dost edi. Svâzala sudba, on byl drugom moyego. Taqdir bağladı. O menim ağamnıñ, bütün qorantamıznıñ dostu edi. Bu çoq vaqıt devam etti. Bizni bağlağan teren munasebetlerimiz maña da keçti. Grigoriy İoffe yaşağan evniñ divarında asılı memorial tahtadan soñ, onıñ hatırlavlar kitabı dünya yüzüni körecek. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Aqmescit rayonınıñ Agrarnaya köyünde kene de soqaqlar yarıqlanıla. İşlerni noyabrniñ birinece yekünlemek kerekler. Sergey Aksönov qasabanıñ abadanlaştırıluvını şahsen baqıp çıqtı. Cumhuriyet yolbaşçısı yerli sakinlerniñ tekliflerini ve qaydlarını diñledi. Bu yerde yañı bala bağçalarını ve yaşlar eglenmesi içün merkezler yerleştirmek niyeti bar. Abadanlaştıruv boyunca proyekt vesiqalarınıñ yılnıñ soñunace azırlamağa planlaştıralar. İşler ise 2022-nci sene amelge keçirilecek. Valentin Valentinoviç yarın işke qoşulır, episi suallerni baqarmız. Ne kerek olğanı aqta o maña şahsen esabat berir. Memuriyet yolbaşçısınıñ muavinini tayinlermiz. O mında ayda bir kere olmalı. Bu onıñ mesüliyetligi olur. Naqliyat boyunca demek. Şimdi sizge naqliyat boyunca menim yardımcım telefon eter. Tek doğru cedvel tizmek, yolcular aqımını sayıp çıqmaq kerek. Saat qaçta duraqta eñ ziyade adam toplana, buña köre marşrut ağını tizmek kerek. Reabilitatsiya etilgen grajdanlar para tazminatını elde etmege devam eteler. Bu suv, elektrika ve gazğa qoşuluv masraflarınıñ 50% ödelüvidir. Beş yıl devamında programma aman-aman 500 Qırım sakinine yardım etti. Olarğa 5 million rubleden ziyade para tölediler. İştirakçilernen Lilâ İslâmova subetleşti. Starokrımskaya soqağında evlerniñ ekseriyeti gaznen temin etildi, amma kimerlerinde mavı yaqaplıq da yaqında peyda oldı. Mına misal olaraq, bu 28-nci sanlı ev. Вот. Mına men tölegenlerim, episi kvitantsiyalar. Fevziye Suleymanova vatanğa tek doquzıncı seneleri avdet oldı. O vaqıttan berli Aqmescitniñ Yañı Abdal dört mikrorayonında ev qurıp başladı. В первую очередь мы все усилия. Birinci nevbette episi paralarımıznı bu evde adamlar yaşağan kibi etmege masraf ettik. Bu bizim birden bir gaz plitamızdır. Fevziye Suleymanovanıñ evinde mavı yaqarlıq tek keçken sene peyda oldı. Bundan evel ev saibesi pek çekişti, hususan qış ayları devamında. Soba yaqmaq, odun parçalamaq kibi vazifeler endi keçmişte qaldı. Gazğa qoşulmaq içün qadın tahminen 200 biñ ruble masraf etti. Mına, köresizmi, gaz. Keçken sene maliyeviy tazminat elde etti. Bu gaz borsunıñ fiyatından 50% teşkil etti. Orta derecede bu 19 biñ rubledir. Er bir kapikniñ qadrini etemiz. Elbet, bu bizge böyle bir bahşış oldı. Çünki gaz pek paalı çıqtı ve bütün küçümizni evimizge gaz keçirilüvine masraf ettik. Çünki böyle isituv olmasa, yaşamaq pek qıyın. Reabilitatsiya etilgen Qırım sakinleri maliyeviy tazminatlar elde eteler. Devlet milletlerara komiteti bergen malümatqa köre, programma amelge keçirilgen vaqıt, yani 5 yıl devamında böyle yardım aman-aman 500 kişige berildi. Olarğa yaqın 5 million ruble tölediler. Право на получение данной меры. Tazminat paraları elde etmek aqqı reabilitatsiya aqqında vesiqaları olğan kişilerge ait. Bu vesiqanı olar şeer bölgesiniñ ya da Qırım munitsipal rayonınıñ memuriyetine yaşağan yerleri boyunca tapşıra bileler. Gaz keçirilüvine masraf etilgen paralardan ğayrı reabilitatsiya etilgen vatandaşlarımız elektrika ve suv teminlevine qoşulğan zaman masraf etilgen paralarnıñ bir qısmı qaytarıla. Umumen bu sene endi 90 adam böyle yardımnı elde ettiler. Kerek olğan vesiqalar cedvelinen yaşağan yeriñizdeki memuriyette tanış ola bilesiñiz. Lilâ İslâmova, Vitaliy Golubev, Dmitriy Nizovoy. Millet içün. Bu sene Tavrida Art klasteriniñ ve festival Tavrida Art festivaliniñ meydanında keçecek Rusiye imkânlar memleketi adlı ekinci forum Qırımda başlana. Umumen alğanda Kapsel körfezinde Rusiyeniñ episi regionlarından 5000-ge yaqın adam toplanacaq. Festival sentâbrniñ 12-sine qadar devam etecek. Programmada çeşit 320 faallikler bar. Elmaz Ablâkimova devam ete. Sabadan berli Tavridağa iştirakçiler kele. Bu sene olarnıñ sayısı 5000 yaş medeniyet erbapları bu yerge kelip, eñ kreativ isteklerini amelge keçireler. Такая насыщенная программа. O qadar çoq şey. Programma o qadar toyğun. 500-den ziyade tedbir. Tavrida One Love. Festivalniñ programmasında 300-den ziyade faallik dep adlandırılğan şey bar. Müelliflik yırları ve moda festivalleri, tarihiy ve gastronomik tedbirler. Headlinerler medeniyet saasında yaş erbaplar, olarnı mında deñişmeler liderlerini dep adlaylar. Artistler endi çıqışlarğa azırlanıp başladılar. Mne kajetsâ, eto takaya ploşçadka. Bu acayip meydan. Bu yerden büyük yıldız olaraq çıqmaq mümkün. Mında etrafta pek sıcaq müit. Misal olaraq, biz Jozelina ile endi dostmız. Tavrida birleştire degenleri doğrudır. Bu yerde teşkilâtçılar aytqanlarına köre, ilk sefer profilaktik çareler baqıldı. Olarnı Rospotrebnadzor idaresiniñ mütehassısları işlep çıqardılar. Misal olaraq, festivalniñ er bir iştirakçisi eki kere PCR testlerini tapşıra ve beden sıcağını bir künde beş keregece ölçeyler. Festival bu tecribeniñ soñki noqtasıdır. Biz birinciden bu yerde özümiz havfsızlıqta olmalımız, ekinciden bu yerge kelgenlerniñ havfsızlığını temin etmelimiz ve üçüncisi Qırım sakinleri öz tuvğan toprağında havfsızlıqta olmaq kerekler. Programmanıñ bir qısmı strit-art festivalidir. Yaş ressamlar köpürlerniñ federal Tavrida trassası boylarındaki tireme divarlarda beş büyük resim yaratacaqlar. Festival sentâbrniñ on ekine qadar devam etecek. Endi yarın Kapsel körfezi üstünde kökke ava topları uçacaq. Art-klasterniñ rezidentleri rusiyeli yıldızlarnen duet şekilinde çıqışta bulunacaqlar. Finalda ise dronlarnıñ eñ dülber şousı kösterilecekler. Elmaz Ablâgimova ve Asan İbragimov, Millet içün Sudaq. Ukrain yazıcısı, şair, alim ve publitsist İvan Franko dünyağa kelgeniniñ 165 yıllığına bağışlanğan hatıra aqşamı onıñ adını taşığan Qırım Cumhuriy universal ilmiy kitaphanede keçti. Ömür yolu ve icadı aqqında tarifler, film numayış etilüvi, müellifniñ eserleri oquluvı, Qırımnıñ ukrain cemiyeti azırlağan Tedbirde studentler ve kitaphaneniñ hadimleri iştirak ettiler. Tamam şimdi bizim kitaphanemiz İvan Yakovleviç Franko adını taşıp başlağanınıñ 65 yıllığını qayd etkenini timsal taşıy. Bu, 1956 sene olğan şey. İvan Franko, ukrain halqınıñ belli vekili. O, on doquzıncı asırnıñ ekinci arasında, yigirminci seneniñ başında Ğarbiy Ukrainada icat etken edi. Onıñ qalemi ile beş biñden ziyade eser yazıldı, olar edebiyat ve ilimniñ çeşit saalarına dair. Onıñ mirasınıñ tek üçten bir payı basıldı. Tabiy ki, bizim ve Qırımnıñ ukrain cemiyeti ögünde böyle vazife tura, bu ulu insan aqqında hatırlamaq, studentlerimizge, yaş nesilimizge tarif etmek. Böyle tedbirlerni sıqça keçirmege tırışamız. Bundan da ğayrı, Lesâ Ukrainka, Taras Şevçenko kibilerniñ hatırasına bağışlanğan hatıra aqşamlarını keçiremiz. Bu ulu insanlar aqqında studentlerimizge hatırlatmağa tırışamız, bilgilerimiznen paylaşamız. Yaltanıñ dağ-ormanlıq tabiat qoruğında eko-volontörlar mektebi açıldı. Bütün Rusiyeden 20 iştirakçi bütün afta devamında seferlerge çıqacaqlar, tabiat ve arheologiya abidelerini ziyaret etecekler. Bu aqta Sabina Deniyevanıñ levhası. Ellerine çöplük paketlerini ve qolçaqlar alıp, yahşı keyf ile yaşlar, eko-volontörlar mektebiniñ iştirakçileri Yalta dağ-orman tabiiy qoruğınıñ territoriyasını tertipke ketireler. Bütün Rusiyeden 20 iştirakçi toplandı. Roman Yantsıtov Mariy El Cumhuriyetinden keldi, magistraturanıñ birinci kurs studenti, ekolog zenaatına oquy, böyle kibi volontörlıq proyektinde iştirak ete. Eko-mektepniñ maqsadı, Qırım tabiatını ögrenmek ve yarımadanıñ unikal flora ve fauna baylığını saqlap qalmaqtır. Bu seyahat etmek imkânıdır. Ekinciden, eñ esası, menimce, bu qoruq abadanlaştırıluvında yardım etmektir. Biz er birimiz çeşit cumhuriyetlerniñ ayrıca qorulğan territoriyalarınıñ inkişafına öz issesini qoşumız, Qırımda da böyleler arasında. Bu yerde em eko, em media volontörlarğa oğraşmağa iş bar. Bir, eki, üç, ellerimizni sallaymız! Sibirden kelgen media-volontör Yekaterina Luçina Sankt-Peterburg şeerinde kino ve televideniye rejissörı zenaatına oquy. Ekomektep onıñ içün böyle bir ameliyatır. Bu pek meraqlı iştir, çünki er kün dağlarğa köterilmeysiñ, hususan bu dağ Qırımda olsa. Bizler, Sibirde yaşağan adamlar içün bu ayrı bir mevzudır. Bu yerge kelmek, böyle bir arzu edi. Em de sade volontör olaraq degil de, media-volontör olıp kelgenimiz müim. Yani men bu yerde video çekem, kontent yaratam, foto ve video, qoruq ve yaşlar klubı içün. İştirakçiler içün bu raatlıq künleriniñ turistik marşrutları, tabiat ve arheologiya abideleriniñ ziyaret etilüvi, qoruqnen tanışuv. İştirakçiler em qocaman qayalarnı, em de uçan suvlarnı körecekler. Olarnı Forostan Gurzufqace Qırım dağlarında meraqlı seyahat bekley. Teşkilâtçılar programmanı olduqça çeşit ve er taraflama etmege tırıştılar. Balalar em de Balıqlavağa yetip baracaqlar. Olar içün Ay-Petrideki yayla boyu ekskursiya keçirecekler. Qobalarnı da ziyaret etermiz. Bizge Qırımda ösken flora aqqında tarif etecekler. Volontörlıq ekomektebinde Rusiyeniñ epsi vatandaşları iştirak ete bile. Olarnıñ yaşı on yediden 30 beşkece olmalı, çünki bu yaşlar mektebi ve prezident grantlarını paralarına teşkil etile. Bir afta devamında iştirakçiler çeşit lektsiyalarda ve master-klasslarda bulunacaqlar. Olarğa birinci tibbiy yardım kösterilüvini ögretecekler ve uquqiy praktikum keçirilecek. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, Yalta. Biz ekimler aqqında rubrikamıznı devam etemiz. Olar er kün hastalarğa yardım etmege aşıqalar. Bala yaşayışınıñ birinci künlerinden başlap, beyaz halatlı tılsımcılar kencelerniñ sağlığını qorçalaylar. Olarnıñ yüzlerinde tebessüm ve közlerinde merametlik körüne. Cevair Karametova böylelerden biri. O, tek bala ekimi degil de, ambulatoriyanıñ müdiridir. Lilâ İslâmova devam ete. Cevair Karametova pediatr ekim, tecribeli mütehassıs ve öz işiniñ ustası endi 20 yıldan berli er bir kiçik hastanıñ til tapa. Tedqiqat keçirmek, doğru diagnoz qoymaq ve tedaviylev tayinlemek, köy ekiminiñ iş grafigi soñki daqqağace evelden tizile. Qan basımı 110-ğa yetmiş, bu yahşı basımdır. Cevair Karametova tek balalarnı degil, büyüklerni de tedaviyley. 2001 seneden berli Küçük Özen ambulatoriyasınıñ müdiri olaraq çalışa. Universitetinde sekiz yıl devamında bilgi alğanı iç bir şey degil. Ekim bütün ömüri devamında mükemmeleşmek kerek. Мечта стать врачом, вот насколько я себя помню. Özümi bilgenimden berli ekim olmağa istey edim. Erte balalıqtan berli buña maqsat qoyıp adımladım. Başında atta hirurg olmağa istegim bar edi, amma soñ qadın kişige bu qıyın olur dep tüşündim. Küçük Özen köyünden ğayrı tibbiyeci daa üç köyde çalışa, Butuva, Quru Özen ve Ulu Üzen. Prihoditsâ tâjko. Ağır vaqıtlar da ola. Bizde daa tuvaqta feldşer işten boşadı. Şunıñ içün fırsaten faydalanıp aytmağa ister edim ki, bizde boş yerler bar. Bizge yañı ekimler kerek. Olar kelseler, yengilce olur edi. Açıq göñlügi ve ğayretli Cevair Karametova öz işinde çoq yıllar devamında toplağan tecribesini qullana, vaziyetke birden qıymet kese ve diagnoz qoya. Aytmaq içün sözler tapıp olamayım. Biz onı pek sevemiz ve ürmet etemiz. İmkânımız olğanı qadar yardım etmege tırışamız. Köydeşler de oña minnetdarlar, onıñ bilgileri, tecribesi içün. Ekimniñ keñ yüregi, teren bilgileri ve büyük tecribesi vaziyet ne qadar ağır olsa bile onıñ şu daqqada doğru qarar alması, bu çizgiler Cevair Karametovağa kiçik ve büyük hastaları tedaviylemege yardım ete. Mediki, kak nas vsegda učili, eto lüdi v belih halatah. Bizni er vaqıt ögrete ediler, tibbiyciler, bu er vaqıt yardımğa azır beyaz halatlı adamlar. Adamlar bizge öz-özünden kelmeyler ve sadece qonuşmaq içün degil, olarğa yardım kerek ve, birinci nevbette, bu tibbiyciniñ eñ müim ve esas vazifesidir. Cevair Karametova adamlarğa yardım etüvni öz esas boyun borcu, dep saya. Er kün, er saat, er daqqa ekim em kiçikler, em büyük hastalarnıñ sağlığını qorçalay. Liliya İslâmova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Aluşta. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.